Hala, gel. Güzel. Kime bakardın ya? O kadar geri çağırana güzel çalım attın ha. Helal. Let's go!
Ben ne zaman atıldım? Ya oğlum, bu ne amına? Ne bırakıyorsun? Hadi gelsenize. Nereye git? Tamam başlamış. Git hadi sen. Ahmet lan bıraktı. Aha bak.
Yok yüzler yapamazsın. Yüzler işe. Hadi bana. Ya bu yavramın güzelliği nedir? Canavarın eski manamın başka bir şeyin ben de öyle ama. Bana geldiğiniz güzellik gelmedi ben ne? Sen istedin baştan. Ya sen gidin. Sana dedim ki Sen gidin kadını kurun gelsin. Ben canavar değil miyim? Bu adam öyle şimdi işi. Bravo bana geldiğiniz güzelliği bırakın. Ben bırakayım. Ben de şöyle geliyorum. Ne oldu?
Maç bitti işte. Hadi yani. Bana bir getirdin. Oynayın tamam. Buna koy, ele çıkar bir daha yap, süre bir şey at. Oldu. Bana da ben bir şey değil diyor. Gençler, sorun var. Kapat, kapat. Var mı oğlum?
Gel bir daha, gel. Evet, ihtiyacım var. Gel, gel.
Yapamadım bir şey. Ulan kafa yok. Öyle bir şey yapma. Kanka. Neymiş bak. İki tane su isterim o. Bir tane su isterim. Onu ilgi alma. Yaraları markete alın demedim. Oğlum manzaya ne yaptın zamana kadar? Bu ne lan? Gel Şigo'ya. Şigo. Gel. Adamın sana sıcak Tamam işte iyisiniz. Oğlum hadi ama. Oğlum şey mi var? Oğlum 5 yıl sonra ben onu tutuyor. Yazarımın bir tane. Bak korona var. 5 yıl arasında tutuyor. Ya bu kadar.
Ha,